Hidupku tanpamu takkan pernah terisi sepenuhnya, karena kau separuhku. Berbagi suka duka, saling mengisi dan menyempurnakan, karena kau separuhku. Sayang, konek se ka kiri dek bajalan, eh. Auih yo lo. Boleh minum, Cek? Deh, pailah bali surang. Uda panek lo mah. Tapi ka kiri sakik se. Yo, siko-siko Uda balian lah. Nah, minum ya, sayang, ya. Makasih ya, sayang. Minum. Dah, yo lah, di PKWS dulu, di. Iyolah. Da. Sabana Icah suko samo Uda mah. Dari awal basuo, waktu nyo ajak Dek Gauri ka rumah Da. Tapi, Cah, Cah kan tahu ndak, Gauri tu pacaran samo Uda mah. Uda tu sabana ndak cocok samo Gauri tu doh. Inyo egois, sok manjo jo lo. Contohnyo bali minum tadi kan, Uda juo yang suruah kan. Itulah cek Da, Da. Ndak usah Da pikian Gauri tu, Da. Intinyo, lai nio Da jadi pacar Cah. Iyo, Uda lai nio jadi pacar Cah nyo. Ado nan basuruakan kiro yo dari Riri. Elok, beko dramanyo katahuan lo, Cah. Kalau iyo, emangnyo baa? Sayang, tapi Da bisa jalehan. Alah, Man, ndak usah dijalehan, Ri lah tahu sadonyo nyo. Untuak kau, Cah, kau ndak bisa manikuang den. Tapi kau manggunoan karancakan kau untuak maambiak Randi dari den. Kau tu rancak di lua, tapi hati kau busuak. Jan kau anggap den kawan. Inai baharo Uda ka pulang, manjapuik cinto nan jo pinangan, namun dek Uda talambek. Alah mah, Da. Putus ajo lah kito lai. Emangnyo baa Da tu, Cah? Uda pamaleh karajo. Dan cuma bisa main game, pangangguran. Ni mintak hubungan kito ko udahan se lah lai. Lah hilang, kini lah hilang. Tampek baiyo babagi raso. Eh, Ri mah. Eh, Uda mah. Tunggu lu, Ri. Ri buru-buru, Da. Tunggu dulu. Ado apo lai, Da? Ado nan ka Uda kecekan ka Ri. Ri, si Caca lah mutuihin Uda. Nio ndak Ri baliakkan samo Uda liak? Maaf, Da. Ri ndak bisa mambukak hati untuak sambarang urang lai doh. Apolagi samo Uda yang telah manyakiti Ri. Ri ndak bisa mangatokan kalau Uda itu mantan terindah Ri. Sabab dulu dak tapikia dek Ri doh, sahabat Ri Da tarimo, sampai hati Uda ambiakkan Ri. Uda tahu, apo yang Da pabuek dulu, itu sabana sakik, Da. Lah lai yo, Da, kalau Uda nak baliakkannyo samo Ri, Ri ndak bisa nimo Uda lai. Ri pai lu, Da. Iko palajaran untuak Uda, jago se diri Uda elok-elok yo. Kijang lalapeh yo nan ka rimbo, pai nan indak ka baliak lai. Usahlah Uda bahati ibo, maratoki untuang si badan diri. Usahlah Uda bahati ibo, maratoki untuang. Sampai belebeb-belebeb. Baru itu nggak kena. Tutorial minum cendol dawet. Run.